Рио-де-Жанейро Олимпиада тен художественна гимнастика урюнкемес призера Андой Дуонюс Европа уон бирте гуля кыйлага Яна Кудрявцева оголорго мастер-класс бедде. Гимнастика биллер сулуга үгіс кораттарга сыджеревет сихили Нюргияна Игурова кепсир. Прогибаемся к левой руке, она через пол пошла, не через верх, а через низ, да. Я нордук мечигинен табулан элементлери оңурор болан предметтеринен үлени мечиктен салата. Андай дуга билдер художественная гимнастика сулуга жукускайга берер мастер-классыгар сүйүс огосыртта. Олар бары кетехен, күйтен келбит манукулахан звезда да келен мастер-классын бере турар бехага. Эльбах предметах, элементар, ну, работа с предметом кордер еще идик, бейте еще идик, цебилен, табулдан, орор, элементарин кордерер. Яна спортивную логики тенча ага сылтан сағылан артуз бейте хасты рекорд тағыл күрдік уон бесер сағыгар андойды мұңытур кайдаға болбыда. Бұнене манны кордерю уон алты састыргар Алина Кабаевага онна Елена Карпухинаға бара. Ан мүнегетін күттар сезонугар многоборье чемпионката, онтан Европа күрағар саңа системанан уон тоғыз балы ылбыт бастығы гимнастка болар. Маңдайгы Европадағы оңюға көміс металі нақсарынан самай әлбақна қарадылақ. Бұ көріңе кейірбіт оғы қанды кәлбітін өйдіқ тәқтені дәр. Понять, смогут ли они отказываться от всего ради там, тренироваться, слушаться, не плакать и стараться. Это самое главное. Детство это, наверное, тяжело понять, но как можно скорее это стоит сделать. Олимпиадаға бұл абатын ғыттыватаға болар чемпион атын сүгірі қалбыда. Леген Яна үгіз сердерге сылжар мастер ұстыватын үлестер. Ол серінен жүкузкай күрді қырақ сірге кәлін қырачан күргі тарбытығар саңылы тыны саған күйігі күнаттан барды. Нүрген Егорова, Жылстанды Кентев, Саха телевидениеті, жүкузкай.